Nyob zoo nawb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa nawb, kuv yuav hais los mus txog ntawm kuv cov dab neeg uas sib hlub tsis sib tau no nawb, hais tias yav nram ntej uas kuv tseem yau yau na, tseem yau thiab tsis tau paub, tsis paub hais tias yuav muaj kev nyuaj siab zoo li cas. Tiam sis txij thaum uas kuv loj hlob thiab txheeb xwm los txog rau niam hnub niam no, tau ntsib tau ib co hluas nkauj uas hais tias ua rau yus nyuaj siab tas li tas li xwb no na. Rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa nej txhua leej txhua tus tau paub hais tias muab tig rov qab los mus nco txog yus tus me tej me pob kws lwj mas ua rau yus nyuaj siab tas zaj tas zog, ua rau yus tsis chim siab chim ntsis tas zaj tas zog na. Sim neej me neej no ua cas yuav ho txawj nyuaj siab tas npaum li no cov me kwv tij phooj ywg, yus lub neej mas txom nyem tshaj plaws li thiab thiaj li txawj nyuaj siab thiab thiaj li txawj lwj siab lwj ntsis. Lub neej no ces yuav nyuaj siab ua luaj, ces yuav chim siab ua luaj, chim siab ntau ntuj plaws rau yus lub me neej no xwb. Txawm sis ua li cas los yus lub neej txom nyem tshaj plaws. Yus zaj me dab neeg puag thaum ub, tso niam txiv txiv txiav mas tu siab tshaj plaws na tsoom me kwv tij phooj ywg. Yus ces kuj yog ib tug me tub tsis tshua zoo nraug thiab, ntab ntawv los tsis txawj thiab ntab ntawv los tsis tau kawm. Thaum kuv loj hlob, thaum kuv me me muaj peb xyoo ntawd kuv twb txom, twb dig muag los lawm ntev lawm es kuv twb tsis tau kawm ntaub kawm ntawv ne, tsis paub ntaub paub ntawv li luag lwm tus. Es kuv twb los mus loj hlob ntau nraug plaws es kuv twb xav hais tias ntshe kuv yuav muaj ib lub zoo neej tsis yuav poj niam. Tiam sis thaum loj hlob ntau nraug plaws lawm tsis raws li lub siab xav, tsis raws li lub siab ntshaw, es tseem rau tej me hluas nkauj ib tug ntxiag dag tag ib tug ntxiag dag. Cov hluas nkauj uas muaj npe xws li no tias muaj ib txhia tias kuj dag yus thiab kuj muab yus coj mus ntxiag dag tias yuav hlub yus thiab hlub yus yuav hlub kawg pog kawg ntsis, tiam sis ua mus txog tos twb tsis tau thiab. Tej zaum muaj ib txhia ces yog niam txiv txib txiav tsis pub yus yuav, muaj ib txhia ces yog yus niam yus txiv txib. Ua ntawm no kuv muab ob tug, ib tug hluas nkauj ib lub npe, tus hluas nkauj lub npe hu ua Me Vaj ne, yog kuv ib tug hluas nkauj wb sib hlub tas zaj tas zog na. Wb txoj kev sib hlub ces yeej sib hlub kawg nkaus kawg siab kawg ntsis. Lub neej txom txom nyem tiam sis los wb tseem sib hlub tshaj plaws. Tiam sis muab hais los ntawd ces vim wb sib hlub tas li los niam thiab txiv tsis pub wb sib yuav, wb thiaj tau los mus cog lus hauv ntshav tes ua ke hais tias yuav ntxiv yav los tom ntej no wb yuav mus thiaj da thiab yuav los mus hlub dua tshiab nyob rau lawm tiam no. Wb cov lus wb sib cog lus hauv ntshav tes nyob ua ke rau tiam tom ntej cia lawm, yuav lawm tiam muaj tseeb tiav thov kom nej txhua leej txhua tus ua pov thawj nrog rau muaj lawm tiam muaj tseeb tiav, nej yuav tsum paub nrog thiab saib xyuas rau ib cov movie los sis ib co tim khawv uas wb tau hais los ntev. Tiam sis nim no kuj tsis muaj ua li uas lus Thaib thiab lus Nplog hais tias tsis muaj qauv laj txheej, tsis muaj cov qauv, tsis muaj daim qauv daim movie, yav tom ntej ces tsis muaj xov tooj tsis muaj dab tsi ces wb tsuas yog hais rau khaws cia tsim cia rau nrov siab ua ib daim movie los sis ib qho video coj los mus hais ib zaj dab neeg coj mus hais rau nej txhua leej txhua tus tau mloog. Tom qab uas kuv lub neej tau raug kev txom nyem, kuv txiv tau txib txiav los ntawm ib txoj kev hlub. Ces kuv txiv tau txib txiav los ntawm ib txoj kev hlub ces ib tsis sib hlub los ib tsis sib tau, ces ib lub neej txom nyem tshaj plaws. Ib txawm ua dab tsi xwb los yeej yuav mus kawg tawj kawg taw, yuav mus es tawj es taw rau puag pem zov tej los ib yuav xuas xuas xwb, ib lub neej txom nyem tshaj plaws. Tab sis ib lub neej tsis muaj nyiaj tsis muaj txiaj los ib tseem sib hlub ib tseem ntshaw tshaj li yav kws ib tsis tau muaj nyiaj muaj txiaj los ib sib hlub ces yeej zoo heev lawm. Tiam sis niaj hnub niaj no ces lub teb chaws plaub pov mus ces lub neej muaj nyiaj tsis xws li yav thaum uas yus tsis muaj nyiaj es yus yuav nyob tau. Niaj hnub niaj no yus tsis muaj nyiaj lawm ces yus nyob tsis tau lawm. Tab sis txij rau los xyov rau 2011 mus rau txog rau 2012, txiv los mus rau xyoo 2014, mus txij rau xyoo 2013 ntawd, mus ntxiv rau xyoo 2018 mus txog rau 2017 los mus txog rau 2019, kuv rov qab yuav tau ib tug poj niam uas hluas hluas, hnub nyoog muaj 16 xyoo, nws lub npe hu ua Daj Loj no, nws tseem ib sij hlub tag zaj tas zog tiam sis nws niam pog thiaj tsis pub wb sib yuav. Ces nws niam pog muab nws hu rov qab los mus muab rau pua pem Suav lawm. Xyoo rau ntxiv rau xyoo 2020 no wb rov qab los mus ntsib rau ib tug hluas nkauj hu ua La Vaj no nyob rau puag tom Teeb Ue, nws thiaj muab kuv dag, thiaj hais tias yuav hlub, kom ib sib hlub lossis yog tias ib pom zoo ces ib leeg mus ntsib ib leeg ces pom zoo ces yeej yuav sib hlub kom zoo zoo thiab yuav hlub hlub ib yam li txoj kev txij txij kev nkawm. Tab sis kuv xav tias nws yuav hais li ntawd nws yuav ua tiag tiag tab sis nws tsis muaj tseeb li. Nyob tsam uas nws cia li mus, nws cia li dag kuv thiab nws mus muab kuv dag kom nploj siab nploj ntsis ya ywg li plaws. Es niaj hnub nim no kuv tseem nyuaj siab nyuaj ntsis, tseem lwj siab lwj ntsis. Ua cas txoj me kev nyuaj lwj siab lwj ntsis yuav txawj lwj siab ua luaj li no Hmoob? Peb tsoom niam kwv tij neej tsa Hmoob, cov niam cov txiv cov kwv tij phooj ywg nkauj muam kwv npawg, nej pab saib pab xyuas rau ib zaj movie lossis daim movie lossis zaj dab neeg ntxiv rau no. Yog tias kuv cov dab neeg ces muaj ib txheej mus rau ib txheej, ib tiam mus rau ib tiam, los ntshe kuv yuav tsis noj qab txog txoj kev uas lwj siab lwj ntsis no. Kuv tseem yuav nco ntsoov mus rau txog txhua tiam uas hais tias tus poj niam lossis tus hluas nkauj hu ua La Vaj no nws kuj yog ib tug uas ua rau kuv nyuaj siab nyuaj ntsis, chim siab chim ntsis tshaj plaws. Kuv xav tias ua cas ua ob tug tom ntej ua cas kuv chim siab los ib chim tsis tshaj li tus uas yav tom qab no. Tus yav tom qab no ces ua rau kuv chim siab tshaj plaws nyob rau tiam neej no kuv tsuas nco ntsoov tau tias ua li cas tus tom ntej es kuv twb muab nrog nws cog lus hauv ntshav teg tas los tus tom qab kuv xav tias tseem yuav tsis mob siab tshaj. Ua cas tus tom qab tseem ua rau txoj kev mob siab tseem mob siab tshaj plaws li. Hais rau nej tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, nws txhua leej txhua tus tau paub hais tias txoj me kev lwj siab lwj ntsis no thiaj li txawj lwj siab lwj ntsis, txawj lwj siab lwj plawv, lwj siab lwj paug, tsis muaj ib qho yuav khuam tau, tsis muaj ib qho yuav kho tau yus lub neej zog rov qab zoo li qub os. Es hais rau nej txhua leej txhua tus, nej nco ntsoov hais tias kuv zaj me dab neeg lawm kuv yuav muab hais lawm, nws yeej muaj npe li no, yeej muaj xaus li no, nws yeej muaj peb muaj xaus li no mus xwb. Es kuv yuav qhia rau nej tsoom niam txiv kwv tij neej tsa rau lub ntuj thiab lub ntiaj teb hais tias txhua tus poj niam uas yog leej twg yog tus uas kuv hlub tshaj lawm kuv yuav hlub mus kom pom kawg ntsis, kuv yuav tsis tso nws tsis thiab kuv yuav hlub kom mus kawg kuv tus peev xwm uas kuv yuav hais, tab sis ua cas ua mus txog thaum kawg yuav tsis sib tau. Lub neej sib hlub tsis sib tau ces los txog los kua muag thiab txog paub kua muag kawg nkaus na. Hais rau nej tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus tau tiv taag thiab tau tiv thaiv subscribe kuv zaj dab neeg no ntxiv mus yav tom ntej, nej pab dag kev rau thiab chia sẻ rau kuv zaj dab neeg ua ntej kuv yuav tseem yuav muaj ntxiv tshaj me yav rau tom ntej kuv tseem yuav piav rau nej sawv daws tau mloog na. Ua thaum nej ua tsaug ntau.